taigelh pupipa tawh na kiho zel, Viber sungah kiho zel, public a ding tawh kiho zel in ah, ka hih uh ciangin ah, a mun ding pen a lem pen khualai khat khawng hi leh lem in cin, ahi zongin ah hun le ni te hong lem lo ciang ken hi tak a bawl ning cin ah, hi ah ken hong let kha ka hih manin ah, innkuanpihte le naupangte a kipan nakpi tak lungdam ing. Hi a diakin ah tuni tak mimal kim tungah nakpi takin ah i Zomi aitang ding le i khuasung aitang dingin ah ma i pannate le siamah nu i hong ken ahi, eite a ding kipuah phatna le mailam hun a koici kalsuan ding. Maw taw, siamah nu in hong ko na hi ci lo sia ung, no tuipi gal a omten nong tua ci uh ciang ko a sem thei, ei kei a bawl zo pan hi ung cih kammalte khat le khat. Maw taw, a tem pai dan a, tem le a pai dan a i kikop lianlian theih nading a palai hong sep pen nakpi tak lungdam hang. Tua in ah tuni takin ah kipat nadingin ah, mah Zomite nong bawl a, thupha nong pian Topa, sim le mal le tuipi gal a, gam sung gam pua, u sung nau sung. A ciang, Siamah Lun pen dena Sunday School siamah na gen na, gen mahmah da. Hi in ah a pasal pen J.M. Khup Khan Hau hi in ah, ZIB sungah hih Zomi na tawh kisai makai hi in ah, a ciang Siamah Lam Lun pen a panmun pen accountant, auditor hi zaw hi. Auditor hi zaw hi. Sa in sin. Tua pen, tua sangah a thupi zaw a sep pen ZIB in bang khat bawl leng, antang ahi zong, nek le dawn ahi zong, sum le pai ahi zong pen aman a iksiat het lo a, pek khat pan kipan a za bangzah ding ciam a, vei khat bek hi lo, vei nih vei thum pen hong pia thei, khat pawi khat a ding bek a zong maw. Hi in ah, cidamna, tua dan a kipiakhia, a pasal, a hinte hi zenzen hang a, a minam pen hong cia, hong nusia ziau lo hi a, a cidam hi ngei maw. Hi in hih Lianpau pen ka tu, kei ka tupa hi in ah, ama i pi le ka nu pen unau. Hi in ah ko innsung khat pan a khang khia khawm maw. Hi in ah, amah pen Guite beh. Hi in Kap Tung bel deng a i gen mah bang a, Zomi Cup ka bawl sial uh a, amah pen Zomi tawh kisai, Zomi Cup tawh kisai, bawlung sui tawh kisai, a ka sa tawh ci limlim pen ama i mi si zong ding ahi zong te ama i sep. Hi in ah, President pa bel, gen tel lo. Gen. Ngei mah te. Na Mung pen a min pi Nang Sian Mung. Nang Sian Mung hi in ah, amah tun lai tawh mi dung zai hi in ah, amah a khualui pen Kaptel. Kaptel khua hi in ah, single a hong tung mah te. Hi in ah, Kap Tung. Hi in ah, kei pen ka min SB Lang Khan Mung hi in ah, ka khualui uh pen Heilei. Heilei hi in ah, ahi zongin ah Heilei mun a lo maw. Tahan a. Tahan a piang, khang kipawl. In, Pasian a pian a tawh India khong sang va kah to khang ei in ah, hih tengah tun ciang pau le ham pen a siam hi lo hang, ei a ding khop khop kitol del thei. Ci ni maw? Khop khop, khop khop. Khop khop nei maw? Kitol del thei in ah, campaign zong hun kha lai va sem, na sem in tua ciang ka campaign na sep pen full time hi lo tak ciang a, kei lah bang ci dia, a mazang pawl hi lo kei ciang a, company lam a pai ding ci a company a sem in tua bang a, tua ka sepna company a tun kum 4 cing ding ta maw. Hi in ah ZIB ah pen tua laitak in ah General Secretary ka sep zawh a kum thumna. Secretary mi bek kisemsak uh in ah kum thum sep tai. ZCC pawlpi ah zong hun kha lai in ah secretary mang piau in ah. Secretary tawh kipel lo dan hi pah ding in. Zi nei in ah ta, ka u tapa ka kep tawh hi leh, tapa nih leh tanu khat nei in ah, mai kha ciangin ah Pasian in hong thukim pia leh masak leh mai kha ciangin ah tapa khat nei ding in kilamen ung. In, i lam pan ka ki introduce ta ding hi pan ci. Dong e, tuni kimu khang, ZIB makai ding, Ei zong hi a sianu Kamno. Ina ken sianu Kamno cina. Kamno ci cianga lawm ka sawm nga pasal hin ding maw ka ci. Pasal min sabian ke cianga Kamno hi le tua le pasal hin ding maw ci le. Hi ki hi ci siama sianu hi ci cianga. Kana sianu Kamno kimu kha mute. Na Kawlgam pana hong pai, US gam sung pana zong hi lo. Kawlgam pana hong pai khia cianga nakpi takin hong tanghuai sai. Ina kei pen Pi Dam Mang ina, Lailo ci ni mute. Khualui kici leng pen bel kei ngaihsutna pen bel, kei sanna pen bel khualui ci pen i suahna mun hi lo ina, i nu i pa dei mute. A khualui kici kidong hi zaw in ken sang kei cianga khualui pen Lailo maw. Ina hih teng ka tun bel kum 7, mai kha sung le pen kum 7 cing ding da. Ina nasep tawh kisai le bel hi a om tuan lo ci cianga packing hong le sem bek. Ina tu cianga hih sunga ZIB Zomi nam sunga pen bel, tua tak kei panmun len pen sin sin maw. Pat khat sem le. VP ding. Cinga genvai ZIB USA kibawlna pana genvai department khat om kei maw. Tua department sunga pen Buffalo min tawh genvai makai mate, Buffalo local a dinga makai a sem. Okay, tua le sianu. Tua le kei hun maw. Ye le, lungdam e. Lungdam mahmah e. Bangbang hi ta leh, hih Zomi i vaihawmna tawh, ZIB USA vaihawmna a pi i ci zong, no mimal khat ciat, no i tua USA state om khempeuh nong vaihawmsak na uh le nong deihsakna tawh ina USA leitang hong kisik kha hi ci. Tua pen a masa penpen ina mimalte kiangah lungdam mahmah hi ci hong gen masa nuam ing. Hong vaihawmsak kei leu cian kitung zo lo hi a. Tua banah a diakdiak pen USA leitang kong sik khit teh a masa penpen ci ni maw, meeting ka kah khit teh inn bulah kong pai pen Buffalo hi ci zong gen nuam ing. Ina ka lawm ngai zen zong om si ciang ina bangbang hi ta leh cina hi ang pai a, tuate aman zong hi ZCC te in zong hong sam a, hun zong hong pia pah ahih man ina keima lungsim ah hi a kong pai pen ka inn bul ding le ka innpi ding maw, inn bangci ding hi a, hong kizon pah a, limtak hong kibawl hi ci tua maw, tua zong pen hih pawlpi sang pana hong bawlsakna zong, hong uapnate zong lungdam mahmah. Tua banah tuni a diakdiak pen hih Zomi vai tawh i kalsuanna ah no i structure paizia tawh kizui in Buffalo ah om Zomi makaite in kei pen mipi tang ding ina hih banga nong khualna le nong vaihawmsaknate uh maw, lungdam mahmah hi ci hong gen nuam ing. Tua tungah nong vaihawmsakna le mipi nong tansakna, na vaihawmna khempeuh pen a mawkna hi kei hen a, Pasian in no innkuan ciat a zah tampi in lungnopna hi zong, neihsa lamsate hi zong ina tampi tak tawh hong thuk kik hen ci tua hong gen nuam masa ing. Kei pen ka minpi pen Kam Khan Dim. Ina den na ci ka pu ka nu i pa tap ka hih cianga a Kam pen la Kam Khan Dim ahi teh a bang a dim lo hiam ka ci le ka u a nihna pen U Dim kici ciang kei ni a ngah nawn lo. Ni a ngah nawn lo ka hih cianga a masa pen maw, tua la kul ahih cianga Kam sua. Tua Kam pen tua piahtana bel den khawngte maw a kikal a guang leng zong maw pasal vive hong kisa in buai den buai den kei. Ei lama Kam no Kam cih pen pasal hi zaw deuh. Ina tuate kei zong ka neu lai pana pasal dan a om ta lailai ka hih ciang maw, tua kei ka zong hong kizom toto in cin maw. Ina ka pa pen Siapi Kim Za Hau, ka nu pen Dim Pum Cing hi a, thuk lai pan hi ung. Ka pa pen myone pingia i mu ahih manin a ko a pension lakna Tadim hi na, ko Tadim pan tan 10 ong. Tua hanga hiang Lunte tawh maw, Ngaizente tawh state pana a sang kah khawm pen tuate ka major uh kibang ina final dong a maw, keh unau dan a kithuah suak. Ahih cianga ko tegel zong ka kimuh loh zawh uh sawt mahmah ahih cianga kong paite bel ni khat ni nih tawh amah kiangah a piang ding na hi lo. Thei lo bang khat khat bang om leng tua a deih hi lai napi in bangmah hi ta leh kei zong Kawlgam ah ka nasep a buai ding le a dang lawmte kiang le meltheihte kiang zong a maw pai nuam lai ka hih manin ah nang kiang bel kal nih ci ni ci-in ah hong deih kha khat ahih hang khalang tuak a hawm kik in ah maw. Tua ciangin ah tua hi ka sang kahna pen Zangkung hi a, tua panin sang ka kah lian uh leh a zi khen hong piang. A zi khen hong pian tak cianga i nainganzi i cih pen tua pana ka sisan sungah hong lut a kipatna pen sisan a zi khen pan hong kipat. Tua pen a cila nainganzi zong kithei lo. Kei bang ka khanna pen socialist hi zaw deuh lai in Tedim kawngah beng kei a cih khawng tuate a Tedim ka om lai mahmah a socialist hun lai a tentan cih khempeuh pen keng pai kha den ka ve. Tan 8 pan tan 10 kikal pen hi napi in maw, Zangkung tentan, Lunge tentan, Bengkhia tentan a cih khempeuh, Lansian Lunge, Sisang Lunge a cih khempeuh le Bahu nainganzi tektatu a cih nangawn maw, kei pen hong kiseh to den ai ve. Hong kiseh to den in tua a kipai cianga nainganzi pen bang hiam cih a kitel lo mahmah ka tel loh dan pen. Ina a hianga first year nainganzi hong hih tak cianga hi a lawm le gual teng ahi zong ko mai-ah hong si, ko mai-ah hong kikap, a bang hang hiam hi lo. Ei zong ei tawh kibang hi napi in amau sikha cih khawng teng le sang ka kah kik uh ciang zong hong tung nawn lo, lawm le gual teng tam cih khawng maw, tua teng tawh a lungsim tung pen nat mahmah na tawh ina tua citizenship panin ah ka nainganzi kipat pen citizenship pana a kipan to hing cih tua maw, kipatpi na. Tua ciangin ah tua to khin pen bel sang khak zel bang zel cin a hiang nainganzi lian sang khawngah lawmte tawh kikum cih dan maw, nainganzi a sungah tua kikalsuan to ina sang man ina khamtung ciah nawn lo ina chengba cina ko law tawh mante pen chengba kah ina tua kum khat i ka kah khit uh cianga a thetan shini hong pia. Tua a thetan shini tawh mah ina tua Zangkung mah a shini sem suak. Tua pen shini sep khit cianga amah kum thum ei sepna tungtawna kumpite in a lungkim cina hong siausak in tua ka siauh ciangin ah tun pen tea lawdaw shini pen na thawng tase ah ngah in tua nainganzi kipai toto, nainganzi tentan khawng zong a kikah theiza kah kah, huh theiza huh. Tua ciangin ah hih nainganzi tawh kisai in ah thu le la a piang cih khawngte pen shini a mai-ah ding lian lo hiang ka siate a din ciangah ko tua teng leila toto cih tawh in ah tua pen na thawng tase yu kau poi hong om tak ciangin ah bangbang hi ta leh hih zahta nainganzi a khen a cin kikhel ta i ciangin ah cin ah Kawlte pang bel a na thawng tase yu kau poi Zangkung tai a maw tawng ka la pa myo ne ah NDF cin ah Kawlte pang bel a tua nainganzi lut yu kau poi lut. Yu kau poi lut in ah a kidem nga pha in tua pen a nihna ngah. A masa pen Ciang Khai Hi mah in ngah. Ciang Khai Hi ka kidempih pa pen tua laitak a Kawlgam myo dawng min zong hong sem. Tua khit ciang amau hi Ciang Khai Hi Zangkung tai hung zong hong sem. A ya thu bel a kol lua. Ina tua tawh kidem ina tua laitak bel Chin Tai Yin tu cina ni zong in hang si te hong kicih tawh thong ke ding lau si te a cih tawh in tua a khen a cian ka et tak ciangin ah nainganzi cih pen ka tel loh mahmah pen ka lut taktak ciang bang tel sansan ka ve. Ina tua i dinmun ka ette nainganzi khawng i ut leh eimah kutai mah kibual pah a i sin ding pen a kikhangto zo hi cih tua pana maw, kei ka khan ka nuntakna ah nainganzi sungah ka kalsuan teh tua thupi hi cih mu ka ve. Bang hang hiam cih leh tua tawng uk a la pah pen ei mi kuamah om lo myo ne khat hi ci ciat lai. Tua ciang Zangkung tai sungah CT zong Buddha phongyite a tam penpen na mun hi lai. Ina tua ciangah ka theih pen innkuan khat om in, tua innkuan khat nangawn pen a nu bek om lai in tua pen galkapte bawng tawh om lai ciangah ken tawng kala me hong kitel ding ka hih ciangin ah nang me pen pel lo in deih ing ka ci a leh Siyung inn a lut teh inn ah hong lut ken ci. Amau hong thei le zong hoih lo hi teh, inn me pen a piak khuan ka ngah a le maw, tuate hong pia lo ning cin maw, tua zah a kilau lai. Ina tua ka dinmun ka gen nopna ah ka lut hang ken le kuamah thei lo, kuamah in le kei hong thei lo hi ci a diakdiak ka gen nopna. Ahi hang me taktak hong kipiak teh zan 12 dong pen zo sinsen lua kisa maw. Ei bang a ngah lo ding a kithawi ta. Ahi hang a tua pana zingsang amau i hong bawlna tungtawn pen zingsang nai 4 bang mei hong mitsak sese. Mei pen Zangkung taibu mitsak in. Tua pana hong bawlna pen ei om pipi a, cucu ei vom tawh hong tungsak in hong lel khin ei ciang a, tua hong zawh nading pen tua cucu ei vom tawh hong tung ei mai mah a hong lak khen mawk a. Tua laitak a amah policy tawh kipai ei ciang a man kizai thei lo maw, a matan ding a. Tua man kizai thei lo ei ciang a tua a sem teng pen siamah teng a ve. A tua a siamah teng in a, tua a laidal pen a taktak ci leng me pen i ngah khit ciang a, a man ci din tua khit teh kikhep a, a kikuang a ve. A hiang a tua pen a dal a hong pai lai in tua pen ciang khai hi a man piaksa vive ve. Tua pen tua siamah teng in maw khep a buai lua kisa maw. Tua bangzah a pawte na maw, amau khun lai ci ni maw, na thong ta se a theih gige le. Tua ciang a nei nei nga ni du di hiang a i party zong le neu si. Tua ciang a min le kihte si. Ei le tampau ngam lo. A commission pa mahmah in hong pai in a, ka khut ah hong ci in a, tuni sei shaw lai pa hong no, shaw lai pa hong no hong ci. I khiat dingte nangawn in tua dan hong ci a. Tua hi ciang a i kah ding lo nga a dang om lo. I cih nading mahmah le om lo maw. Tua pen zingsang nai 4 zan thapai pen ngak. Eng tua sung mahmah zong, kei mahmah zong a hamsiat hiam, kei mahmah ginat lo na hiam. Kei lam pan hong pawlpih ding, ka zot hang kuamah hong pai zo lo. Kilau lai e. En bel, naingan hi ciang a i lungsim a lau ding tuan nawn lo. Kei hi pai pen phunsibung cikan upadi i a kipai khin ahih manin a lau ding hi lo hi cih bangzah ta i mite a lian na. Cin a Yangon ah a om ei mite mahmah in zong, aw numei khat lut dih teh bang ci ni cih pen maw, kuamah in hong pih ngam lo banah kuamah mah in hong puk ngam lo a ci ni. A tua ciang a na om. Ina tua pen zingsang a list hong thuat zingsang nai 8 ciang pen a nihna hong piang maw. A mat bel tam kisam lo, a nungte bang tua bel tampi tak kikhai. In naingan yi Kawlte i naingan yi leuleu ciang a amau naingan yi cih tung bek a en a, a mi tung a en lo a me hong pia thei hong suak a. Tua naingan yi a khen cin taktak maw. Ina tua Kawlte bang pen a siam phial mawk hi. A minam a en in, en ding hi leng me hong pia ding pen om het lo a ve. Ina a naingan yi Kawlngam i naingan yi a khen cin maw, no lam pan zong, aw tua bang ngai ve maw cih maw, tua naingan yi shu dong pan a nong sansak ding uh. Ina tua pan a Kawlte pang bel in, tua i pan pang bel in tua policy amah hlotdaw kusale i ngah leh pen ei me hong piate tungah a kisem hi napi in i ngah kei zong hlotdaw kusale a lut ngei khat pen tua i tettan sungah lo pain khun pen a kinei a ve. Bang hang hiam cih leh ei me hong piate a pen ei tavuan hi lai ve. Ina ngah kei ta cia ut bangbang pusuak thei pah hi lo. Tua hi ciangin tua laitak a PR sanit, tua laitak a ka tel khat pen bang hiam cih leh PR sanit. A zenzen a PR sanit pen kei bang hoih a sa mahmah kei ve. Ina zalam khawng ciang PR sanit hong ci leh zong maw, ei tawm i tel theih nading a hong share nuam ing. A zenzen tua mun ah pen PR sanit bang hi leh pen kei zong me 40,000 val ngah veve ka hih teh, kei pen mi 40,000 i me paisian ahih teh cih na PR sanit bang hi zenzen leh kei zong kitel ding a ve. No, ina tua tungtawn pan a PR sanit khawng zong kici to napi in kumpite in le khan kihih zo lo, pitu lutu i thau khan mu tua om lo i ciang a na thong seng nga bang zong a zang zo lo. Ina bang hang hiam cih leh me i piak teh a khatna pen in phunsibung a cikan upadi a ya hi leh 49 ya khai nung leh 51 ya khai nung tua pai in me khat a ngah pen 51 ya khai nung hong hih to mawk ciang a mat khat i kisap me khat ei sang a ta zaw zong tua pen a man hlotdaw kusale hong sem kha ve. Amah i mi 40,000 i me tawh amah a pai bangmah kei hong pia 40,000 val a pen kusale a om lo tawh kibang. Tuate ei mahmah zongin me i piak khat pen i kusale cih kitan mat nuam bekin ei i piak lo khat me hong ngah hang kitan mat zo lo. Tua ciangah tua hangah PR sanit bang hi le bel a kingah to ding. Ina ka ngaihsut teh ei dinmun hi zong mailam hi zong PR sanit bang hong kici kik le bel tampi tak ina hanciam a tua hong mian dong bang in hi no gam bang bel mun bang teng hiam uh PR sanit a pai ina maw. Mi ina Kawlngam bang hi le mi 20,000 ciang i me a piak khat pen kusale phit ten nei a cia ve maw. Tua dan a hina tua pen tua a nihna tawh in na lungkim in tua ciangah Kawlte pangbel a ka om ciangin a policy hi zong Hluttaw kusale a huapi Naypyidaw i tun lo hang hih Pyithu Hluttaw ei tong ukalapa Pyithu Hluttaw te haksatna khempeuh pen kiphisian to. Tua ka phisian a ka kalsuan a Kawlte pangbel ka om sungah ka telkhiat pen bang hiam cih leh Kawlte lakah ka omte Kawlte pen a Kawlte a sem ding mi tam a ci ka ve. Tuate amau i hong sasan dan le ei hong muan dan le hong etneu dan ahi zong i kalsuanna amau tawh i theih kikim napin hong neu muh se. Tua ciangah khat peuhpeuh hong seh ding ahi le zong media ahi zong tuate a limci mun khat ahi zong ei pen ahi thei gige pen hong ten to lo se. Hong koih to lo. Amau teng mah kikoih toto se. Tua ka muhte kei zong pen a Kawl lakah a gilo pawl hin awm den kei ka ve. Gilo mahmah. Tuate amau ko party cina tua laitak NDF party ina hih Naypyidaw khawngah a su a tentun lakah a man lohna ahi zong tua ciangah ei Zogam a dinga Moimiu i tawh kisai a su khat tentunsak ka ve. Tua pen limtang hong gensak lo. Limtang hong gensak lo ei ciangah ken zong phone-set pah ina na gen dan man lo hi mate. No i party pen taiyinta hi dingin ken a su kong tentun khat pen hizahta nong bawlsak loh pen maw taiyinta te tungah nong etna a man lo hi cin. Tua pana tawngin kei taiyinta a zi na sep kei dinga le no party a kei om nawn lo ding hin cin pusuak ziau. In tua ni pan ka telkhiat pen bang ci hiam cih leh ei party a om nak a le ei party a ding dinga ei minam a om nak a le ei minam tungah i sep ding hi cih tua pana ka ngah khiat pen. Tua hi ciangah hih 2015 lut ding ciangah kei pen Pasian hehpihna tawh cin a lut ngei khat ka hite party khempeuh pen hong kanlan nung a ve. A lut ngei khat hite maw, tuate numei pen siapa pi si. Kua mahmah lut lo in maw, a lut ngei sa cihna tawh a pil lua a siam lua ci bang hi lo. A hua 2010 a lut khin hi ciangah tua tengah maw, ina ahi hang tua munah kei kum 5 sungah a tui i cung a yah pen ei leitang tungah, ei suang tungah, ei minam tungah, ei innah awng leng pen hih pen naingan zi a dinga a hoih penpen ka dinmun hinte cin 2015 kitel te ZCD ka lut pen tua. Ei a om gige tua pen tua laitakah bang mu lai ka hiam cih leh ei party om gige napin lut kei in mundang party khat tawh ding kha leng in i party pen ong limci leh phamawh lo, ong limci lo khat ong hi leh mi mah in ZCD party pen tua ci tua ci aw ci leh a na ding pen keimah ka hi. Tua hi ciangin ah thu ngen Topa aw bangbang hi ta leh hih ka lunghimawh zel ding ahi teh ZCD party sung mah a lut ning a hoih kei le zong kei ginat lohna hinteh ci kei le kei ka lungkim theih nadingin ZCD sungah lut ning ei cia thu ngen. Ina tua dan mah a ko naingan zi tama i pau nading, a kipau ding, a kilo ding, thu zong thei ding, hih bangci ding hia, kumpite i policy danah i ot ding hi mawk ahih teh tua pen Kawl lakah i ot sang ei leitang tungah, ei suang tungah i ot kan om lo ding hi cin tua pana ZCD lut ah a ki-awng ziahziah hi ta. Tua laitakah bang kitelkhia ka hiam cih leh tua lai-ah ka ot ka pau le siyungyi ka sep ka naingan zi sep le ei kiangah i gamah i dinmunah i suang tungah i gam nenamei sungah ka pau pen nopsa lua, tha ngah lua, Ka aw bang heu den, deihsak lua. A hiang deihsak lua pen ei gilo tam den e. Den kei na. Lawmten heh lua ka hi cianga. Lawmte ina. Lawmte nong ci e ve. Kam, zan nitak pen hong hehsak mawk hiam? Nai ngan zi a sem de maw? Na khut tum pen hong kha le cin ci. Hi ci ve ua, hi ci ve maw, hi ci leng maw. Ei minam a ding pen ci kei deihsak lua, telsak nuam lua. Telsak nuam lua, telsak tektek nuam leng pen. A gilo ta. Aw pen hong ging tektek, hong ging tektek lai cianga tua pen. Hi lawmte na sing hi sen na mai pon hi ci kei bel kisam vet lo ding. Hi mah ei ci kam hong heh bang lak leh mai khawng pen a gei a koi ta. Nawngkai sa e, i khut tawh i lak nop tawh maw. Nang pen, nang pen i cih nop tawh i mai tawi tawh pen i khut pen kinawngkai sa e. Ina tua pen ka dinmun pen nopsa mahmah ing. Ei minam a ding ka pau khiat mahmah. Confidence ci ding hia. I pau na khempeuh. Nidang a lau het keng ka cih pen lau pianpian hi lai ding Kawl lak a maw. Ka puten bang ci tam maw, bang ci tam maw. Cihna khat om in. Ei a pen maw, sa zenzen le zong a makai ka hoih het kei leh, aw, keimah mawh i ngei. Le i khiat mahmah le i mipite kiangah maw, aw, khiat mahmah i ngei, keimah khialhna i maw, a kici ngam te ve. I lungnop dan le nuithui muh maw, khat le khat i kiho dan. Tuate ei pa au biana sinung i kisian hi maw ka ve. Tua mahmah zong pen ei pengiapi a pai, pengiapi a pai hi zongin ina i kalsuanna i paunate tua nop mahmah. Kiteltel ina NLD in bel mahamei cina tua pen Pitu Hluttaw mun khat bek hong lot ina tua pen a dang teng pen amau pute tawh a kiho uh cianga hong lot zo lo ina Pitu Hluttaw bek kilot ina tua pen Pu Cin Sian Thang nei a maw. Tua hi ciang ina ko a dang teng bel amau hong lot lo ei cianga mi kei bang Tedim myo ne ye a shi chian, a shi chian pi ne a lut ing. Tua ciang ina mi sagih kidem, sagih kidem ina NLD le ZCD kidem dem in cian khai in a kikap pana hong gu gu hong shu mawk e. Ngia dong be dong kikap kap ina a man tete a maw. A mai pana bawlung tamate ci leng ko be shu ngia shu tawh kicing kicing ina cian khai ina khat in a lai pana hong sut ziau maw. Ina a khatna tawh pen ka mat pen 200 le mal 2 kisam. Tuate NLD pen kei sang mat 20 le mat 2 maw. Tua ta zaw. Ina me tawh kisai pen bel ka lungkim mahmah ngah lo hang 4000 val ngah. Ina tutung pen i Tedim myo ne amau Zomi ci a a siyong i a sepna a bawlna maw kum tampi sung a bawl pen a shi chian le a nau chian cina tua pen a chian lam hua lam chian pen a min sa mahmah amau thaici a tuh zong na sawt na po khin maw. Ina ko lam pen tun a tuh hi pang. Tua nangawn zong a hampi ei kiangah bi tam mahmah hi ven maw. Bi hampi pen botkhia maw. Elzen botkhiat ko botkhia tua pen tun an ci tuh hun hi pan la ina i genna i paina ahi zong maw. A hong telsiam om hong telsiam lo om a hiang ei pen naingai i tama i cihte a lotdaw a ngah a ngah kei zong pen sih dong a sep ding le i minam ding a sep ding ei cianga thaici a tuh ina tun zong a po zong om om ta maw ina hong nungtel tel ta uh e, nungtel ta. Nu tua ding sa leng maw, tua hong ci ziau leng maw, nang a ngah ding hi a cin maw. In khat veivei pen i vangna ah party sai tawh kisai pen i siyong i paite kusa piu cina mi tampi tak hong zuih ding kisam. Mi honpi maw. Numei a pau thei, a siyong i a hih thei ding, ahi zong a hih thei lo ding zong hong pawlpih ding le a husa maw, mipi ah hong hihpih ding mi kisam. Ina ei kiangah hong kizui nuam napi in i sum nei lo mah. Kei bang tutung naingai i tama cih tentan khong ka kahkahte naingai i tama khat in pitu a ding pen ei sum pia nga zong zang lo dinga a kisem ding hi ci. Cianga maw, ken mipi kiangah lawm le gual teng kiangah sum dongah a kipan, a kipan kha ngiat. Bang hang hiam cih leh tua hong kipia kha tungtawn a i pai ciang a, aw, mi in tua zah hong muang a ve maw cihna zong maw, ei le ei kimuanna kingai. Hi thei le bel min ei sum mahmah nei hi leng ci a ve maw. A hiang tua pen nainganzi sem ding i hih ciang a, ei sum bekbek sai leng pen sum bek tawh maw. In lawmte nong ci ve, tua khua bang pen sum tua zah pia lecin ngah lel ding na ve. Amau tua zah pia ahih teh nang zong pia lel in ci a ve. A hiang kei ngaihsutna leuleu pen sih dong a sep ding nainganzi pen sum tawh lei lo ding hi a ci ka. In pawlkhat in nainganzi pen sum hi ci a ve. A hiang a, a tua a sum pia ziau hi leng ei i cih i theihsak loh pen Kawlngam a tu laitak ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ zong kitheihsak nuam a. Tua khit teh i paizia pen ei Kawlngam bang pen တရားဥပဒေစိုးမိုးရေး kici na, ei kiang bang i ngeina om a, tua khit ciang a Chin bup zat ding Chin Act cih om lai a, tua ciang a i Kawlngam bup a i zat khop ding cih a dawldawl a upadi pen khat mahmah zong mipi in kithei lo. Tua hi ciangin hih nainganzi i sep a hawpiapuai kha nih sung hun hong piak laitak a ka gen ding pen a omsa ahi policy teng mipi tungah ka gen ding pen kei tavuan hi a ci ka. Tua tungtawn pan a mipi in hong pia ahi a leh tua tungtawn a kei sep ding cih pen bang hiam cih tel mahmah hi. A hiang a diakdiak keima deih pen no i tel ding mahmah deih a ci ka. Ina hih i party side tawh gen ding hi leng ပထမဆုံး ဝင်ငွေ kinei lo. Ina mimal khat in ဝင်ငွေ i neih kei zong party side in ဝင်ငွေ hih neihsa i neih loh teh inn bul khat a tuat hi leng i inn sung mahmah ah natna san nading ahi zong a kisapte zat ding sum tawm i neih kei a leh ni khat i sep tawn pen ni khat i nek a leh bel i nasepna zong cikmah a tangzai lo a i lungsim mahmah a nop loh tawh mah hong kibang to in. Ina ka party zong hi ci leng le amau bel heh in cin. A hiang a party i ဝင်ငွေ maw, mipi in pek khat ta maw, 500 ta, 1000 ta ci hong kipia le zong maw, a cing lo ding hi le lai. Tua pen a sum tang hi lo a, hih ei cih nopna pen party ah hih 1000 ka neihsun pia ei cin min hong mu ngeingai hi leh i lungsim saiku ei ah min tua party tungah a bu ding hi ziau. Tua ciang a hih hong pia un, hong pia un ci a hlu i khan leuleu ciang a sum nei lopi bang kithat kul hiam cih pen a lang in hong sawn to a ve. Ei deihna taktak pen maw, zum khawng zong maw, hong hawh un, hong bang un, hong pai un kici napi in a tua a party side zum i hon a i hih pen hong lut ding uh haksa sa ve. Tua mahmah a hoih lo khin a ve. Tua hi ciang a hong hawh un, tua ciang a tua mun dan pen ei party side bang Kawlte hih dan pen bang hi leh hih naupangte lut theih nading a, khangnote lut theih nading a a sei uansa na kibawl a ve. Party side sung a maw, numei hi leh numei a phueh, a uen nga nading khawng maw, min a uen a thuet ci a om ciang a hih party pen kisei nawn lo maw, kizahtak nawn lo, kilau nawn lo. Yang ei lam pan tua ciang om nai lo ei ciang a cin ka gen nopna pen tua ka genna tungtawn a ei dinmun pen tua ciang hi lai hi ci maw, tua kong muksak nopna hi a zawn lam a gen sia ci bang hi lo in maw, i dinmun pen tua ciang party zum nangawn hong kilut nuam nai lo maw. Tuate ei kiang pen siuni khawng i paite hi lawaka a mapongten a bawlte kumpiten a mawkna cin a a pia ding hi leng pek 6 bek a ve. Kumpite i policy le upadi sungah piak ding pen pek 6 bek a ve. Ahi hang i bawl ciang a en 5000 pia i ve. Tua pen ken tua hi leh lawaka te in 5000 hong ngen hiam cin hong ngen kei ci a maw. Tua hi leh nang bang hang pia? Tua pen amau pia kei leng zingte hong pai kik un hong ci ahih manin ci tua hang a 5000 guang pah in ci a ve. Tua hi ciang ken hua a lawaka te kiangah tua hi leh no la maw cin hi leh ko bel long hua ngen lo man mah hi ve. In tua teng khempeuh i et ciang a a kumpi lam pan i cih nop hanga kumpi lam pan hong pia un ci lo napi in ei mahmah in pia, ei mahmah in pia. Tua hi ciang piak loh tan ei mahmah zong i kisin kul hi ka ci. Tua na piak uhte amau kumpi nasepna a sem khinte in kumpi in a sep zah ding sum a piak khitte a sem hi a, en i piak kik pen lakha nasa a ne suak hi. Tua pen en i gente lapi la zu om kei hen i cih hang amau mawh hi lo a, ei lam pan a mawh hi hang ka ci. En pia lo ding, hong pia lo maw, tua pen no ci pah ding, pe guk pia ding maw, no manla maw, bang hi maw, tua hong hi pah ding hi. Tua pen na pai laitakah hong bawlsak zo kei ning a cih a leh, hih no i upadi ei a pen hih ci lo maw, tua hanga ei mimal mahmahte zongin upadi i sim loh pen tua a mawh pen hi hang ka cih ciang. Upadi sim ding, lawaka na pai ding a leh lawaka a upadi sim ding, tuate pai ding, pau ngam ding, gen ngam ding, a zenzen a tua lungkim kei a cih a leh na teltel uh, na lungkim taka na tel uh, na hlotdaw kusalete sambun la tuate phisiansak un. Tua pen hlotdaw kusale khat i tang un hi ka ci. In tua ciang nangawn pen gen kul napi in pai nuam lo, bang hang hiam cih leh i vuanthan khempeuh pen ei sung teng mah i hih cianga beh le pong a vek a kinawi mang gawp in, a na in khat i piak ding pen en i piak lote cih teng tawh maw, ina i dinmun pen tua ciang hi lai. Tua cianga na i sep ding teh ci ka tuattuat ciangin ah pengiapi maw, tampi tak kisam lai. Tua pen tun zong, kei dinmun gen leuleu leng hih Kawlgam bup a ai lam ci-in ah, hih USA te ai ba cih dan mah maw, te yang upadi sum uh i dan ah, tun NLD te zong in hong bawl in tua sung zong hong tel in ah, Chin Pyine bup a tel ciangah lawyer teng hong tel in, te bang CC hong tel lai ve. Tuate in NGO style a bawl ding in ah, tun tuate kiang pan a kei i tavuan bang Tedim myone le Tonzang myone hong hi ding. Tua pen a tih pengiapi maw, law tawh kisai ah limtak a tentan pia ding ci. Tua hong om hen la kum 5 sung hi to leh maw, tampi tak kikhangto ding. In, tua banah ei mahmah in pengiapi lut zo lai leng. Tua pen bangah lut nuam ka hiam cih leh, ei a a poi pen i dalih thongda upadi i cih i beh i phungah i neih i kalsuanpih pen ei teng sung mahmah khat le khat kibang lo. I piahtanapi pen a beh a phungah pai maw, a khon minam ah pai maw, a tua numei mo i lak nangawn kibang lo. Tua ciangah i sagawh dan zong kibang lo. In, tun ka et et cianga, ka pai suk ka pai to a ka et et cianga, hih ei sung khempeuh ah laibu ka ette Kam Hau le ko uh hih Sizang, Sian Thong ci maw, tua khat om. Tua ciangah Chin Pyine bup a nidang socialist lai a i zat ding cin Chin Act ci khat om a ve. Ina ei kiang pen hih Kam Hau a pen Zolai le Kawllai a kigelh. Tua om, tua ciangah Sizang a zong Kawllai le Zolai om. Ahi hang tuni ciang nong i kalsuan pen bang cia kalsuan i hiam cih leh, i ngeina ci-in ah i pu i pate i kammal tung pan sakalo ma tasen tasen tua bek a kigamta gige. Tua hi leh hih upama ci ni, ta nei lo numei khat in maw, ta a neih kei a leh ciah kiksak hi. Tua pen koi lai-ah om hiam ci ka et et leh koi mahmah na om lo. Chin Act sung bang taktak hi leh a nei kei zong maw, a ciah nading thu om lo ci a ve. Chin Pyine bup zat ding Chin Act upadi sungah zong ciah nading mahmah om lo napi-in, ei i pu i pa i gensukna tawh tuni ciang hong kikalsuan. Tua hi leh a laibu hong tho un, hong atkhia un ka ci a ve. Atkhia ding maw? Kua beh le phungte i sep hiam tua pen hih pen ci-in ah a lai en leng leh koima om lo. A hiang i pu i pa in ah tua ci kei vo maw, tua ci thei e maw, tua ci thei e maw ci-a tasen hih khanggui a maw, i paupau teng hi leh, hih mu tawh pai lo a, lu mi tawh kipai hi gige ve ei pen. Mu a lai om lo a i kammal bek tawh i minam pen a kikem hi mawk a ve. A tua i kikep lai teng hih tua upri sumu i bangzah i gen hang hong kilet khan lo ding maw? Ei i theih ding pen hih a sen niam mahmah pen ci ding hia, ei a sung mahmah i zat ding i yuya pen nam khat suah phot zo in, tua nam khat tung panin ah ei bang tun Zomi bup maw, Zomi bup in i ngeina tua ci ni ei cih khat i lak masa ding kisamsa hi. Tua tungah hih Chin Act a cih pen Chin Pyine bup ah i zat ding. Ina khat veivei i minam ci-in party saih bang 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 i cih hang a dawldawl ah hong uap ding pen lakah taikhia thei lo. Ahi ciangah tua Chin Act upadi nuai-ah kiom in Chin Pyine bup sungah i om lai teng pen tua Chin Act zanga, tua Chin Pyine a pua i paikhiat teh Myanmar ဓလေ့ထုံးတမ်း upadi kizang. Tun Sagaing Taing Kawlpi ah ei mite tam mahmah hang ei. Ahi hang zum kong mang kong a tun teh Myanmar ဓလေ့ထုံးတမ်း upadi tawh pai. Tua hong pai teh tua hangah ka ci a ve, ei pen zawng na lailai, pil lo na lailai hi na hi kawma i sin ding tam tuam sa. Kawlte bang hi leh Myanmar ဓလေ့ထုံးတမ်း upadi khat bek tawh tua bek thei ziau a mang thei a ve. Ei a pen inn i beh a phung sungah a tuam, i Tedim myo ne a tuam, tuate i Chin Pyine a tuam, tua teng thum mahmah zong i et teh kibuai tai. Tua pen zawng na lailai, lai sim lo lailai. Tua hi ciangah i theih mahmah hong om nawn lo. Tua pen keima muhkhiat, ka vakvak ka leilala ka muhkhiat. Tua hi ciangah hih ka ci hi ve, ahi a mi tawh nungta in Kawlngamah om lai i hih manin hih i ဓလေ့ mahmah zong pen hih Chin Act tawh kizui ahi zongin, tuate Myanmar ဓလေ့ထုံးတမ်း upadi tawh kizui ahi zongin i zuih ding tun thupi ka sak pen Zomi lakah i let ding khat. Tua maw? Upadi ding, Zomi bup a i ဓလေ့, yuya ဓလေ့ i cih ngiat ding. Tun beh le phung khempeuh a kibang lo hi ve. I mopi dan nangawn, Sukte mopi le Saizang mopi cin kisam ziau. Tua pen khat veivei te numei pen tanphu khat in neisak lo, khat in neisak lo. A tuate kigal ah a mo i kilakna zong i kinawngkai kha pai ve. Hua le hua beh a kilak ciangah tua in tua a numei lam ding maw, a pasal lam ding maw? Ina ko lam bang hi leh numei in sai lo in a pasal in cin, lawmten ciam uh in, Kamno aw, na pasal neih lo pen nang hoih lohna hi kei, ka ngaih sutsut uh te ci. Nang kipi leh bawng nih eite tua pen nang hong la ding pen in a nei zo lo hi te ci dan. Bawng nih maw? Sial sial hi lai ve maw? I vek a kipum khat a in Zomi cih a i om ding a le i sep ding pen hong tam lo mahmah ding. Tam lo mahmah ding. In tua ciangah ken bang gen ngei ka hiam cih leh, hih siyungyi tawh kisai pen mi i ei hong seih gunsa ding pen a taktak ci leng, hih tua sangin ci ka ve, kua teng kiang hiam a gen ka ve. Hih Kawlngam sungah en leng minam khempeuh in ban nei a ve. Maw, tua pen hih Zomi ci a siyungyi mimal a i hih a i kisiatsiat pen i kampau hangah kisiat hi ka ci. A vek a Zomi hi napi in Zomi ah hong lut ve i cih lailai teh min deih lo. Maw, ei Zomi khempeuh pen cin kuam pahpah gen pahpah. En lak pahpah ding lel. Maw, en lak pahpah ding, keima ngaihsut ei maw. In tua bang hi leh Siante bang ban tampi tang nei, amau min tawh bang tawh, tuate Zomi ban khat nei ziau. Maw, share pen mi khat teng khat i zong khesak ding. Tua member khempeuh pen lutsak leng en o. A vek a hong lut lel ding a ve. Mi pen siyungyi sep dingte a tuamtuam cin a, mi suai sawng muh, Kawlte bangin pen melh long pei de cin maw. Hih pan bang ngah ding ka hiam ci a ve mi pen. Ei minam i cih pen amau bang ngah ding hiam cih pen en a ngah ding kilak theih pah lo. I minam vai pen maw. Hih minam hih ci pumkhat hi ne tua ngah pah ding e ci i lak theih loh ciangah mi haksa sa uh. Tua dante bang hi leh ban ka dong ding, Zomi ban. Hi lele ve. Tun gam nang hi zah om hi ve uh cin. Kei theih dan bang hi a tun inn 50 om ding. Tuate hua mi pen a tul bangzah hiam, mun khat bang a 5000 val om ci. Maw, Zomi maw? Zomi. Tua i sum nong khak khempeuh pen tun, yuma ban, ba ban, ba ngia ban, tua teng hong tawnsak hi ve cin. Amau ne hi ve. Maw, ei pen Zomi ban ci lel ding, no tua hong khak ding, a tua a met pen ei Zomite mah. Maw, ci-in ah mi khempeuh share sam lel ding. Maw, teng khat a nei pen hong share khawm e. Amah a min i deih e. Hi leng. Om e, tua bang hong ding hi leng. Ei minam sungah sipuai tamate nong usawng ding kisam. Party ten usawng lo ding, NGO in usawng lo ding. Ngah lo ding. Tua ten hi le maw. Take sipuai cia company a maw, a min a ngah pawlkhat om khin a ve. Tua ten hong kibawl ding a maw. Tua dan hong hi ding. Khenna zong hi a minam a ding a zong bel minam pite pen a co khansa pen om ding cina ve. Tua pen hong sem zo le cin om na. Party sai i nasep ding pen a taktak ci leng party pen ka ci a ve. Party pen a taktak ci leng maw nasep le na i yong nong khuen ten le a ve. Amah mipi khempeuh a na a sepsak a ve. Tu pen, ei a pen, ka ci ven, no, na seh lina i hong ding pen, na seh lina i khang mawk hi veu cin. Kua in amah i haksatna maw, kua in hong tenpiah ding nangawn taka peih tha la ka ci ve. Tua i ciang a taktak i party sai i dinmun pen, na seh lai na i a kihong a ve. Tua pen tu ye u, a makai ci a dawldong hong om ven cin, tua ciang a, sub committee ci a vek a om a ve. Tua teng lak a, upadi yi ya, ba yi ya maw. Tua pen mipite i a muh a khempeuh nangawn le. Tun hi a admin tawh kisai le, bang hang hiam ci le i Kawlngam pen democracy ci a kilai a, okchok yi zong kilai ahi te, i mite zong in tel nawn lo a ve. Tua a tel nawn lo pen a taktak ci le kumpite in admin hi le admin pai a pengya pi ding hi napi in i kumpite in sem zo lo, sem lo. Ahi manin tua pen party sai i sep ding ta uh. Hi zum kong mang kong na pai uh teh tua ci tua ci ding hi ci pen i zum mah a a vek a mi kim ning a tu ye a khan kan da ciat pi tu lu thuk te in maw, pai ding a theih lo khempeuh tua a bang ci pai ding ka uam ci a pengya pi a zum a i tut ding pen party tu khu ye ta. A man taktak pen tua ve party. Ken bang ci ka ve hi pen. Tua te ei gam ah ei mah ei party bek hi napi in i inn mun i lo mun nangawn inn sap deldal ah i om pen zong i rul kia hi ka ci. Maw, ei gam hi pen, Yangon khong ah inn sap ah i hih pen piahtana lo ai ve. Maw, ei gam hin i huang tawh bang tawh sum i neih loh pen mahmah pen i rul kiatna a masa penpen hi ka ci a. Kei maw tua bang gen gen la a gilo tang e. Ahi hang mi hong muhna ah mi khat pen party ci kipawl bupna hi khin ei te hong et himhim ah i vang neih ding kisam ta. Tua ciang inn le lo zong nei ding. Tua dena i cih sipuai tamate in ban zong hong hong ding hi leh Kawlngam bup ahi zongin kuakua in hong etna Zomi cih hong ette a limci nading pen tua teng hong kisam masa. Lawmte na bang ci hiam ci leh nong nungakpite pawl pen nong kikhon loh bah leh a yawng tuat taw pitsi tawh nong kituai kei leh kikhawm nawn lo ding hi ci. Sui ngui le tana maw. A yawng thaing taw pitsi pen a yawng tuat taw pitsi ne tuai hia ding cih dan mah a. Ei zong tu mia sei hun sa ne met lo ne maw. I kimawt kul a ve. Tua pen nai ngai hi ve. Hi nai ngai hi i cih pen nisial a i nek ding i gilkhap khat a ding a a sem kha khempeuh nai ngai hi. Tua pen biakna leuleute in pawlkhat in nai ngai hite a semte pen vantung ngam a ngah nawn lo ding a hong tuat, gupna ngah lo ding a hong tuat zezen a ve. A taktak ci leng amau pen nai ngai hi tama hi zaw. Biakna pen maw. Tun en ve, me hong piak ding pen kua gen kul hiam ci leh pastor te gen leng pastor pen a pawlpi na zo leh tua i kammal tawh me hong pia aw. Maw, tua in pastor in huih le ciangpat a cih a leh a mite in a me piak ding a buai. Dua le le ne. A minam hong buaipih kei leh tua piatana pen ei tawh kisai kei e minam kong ci a ve. Ka ci ven minam na hih manin hi meuh ne a om thei hi lo ne hiam? Kawk suk pa maw. Ahi na, hi kei na ci a leh hi pan pai khe ve a kici a ve. A lup yaw daw kei pen gilo tang amah neihsa sa hiam, amah bang kisa hiam? Tua hanga nai ngai hi ka lut pen Ka ut teng ka pau theih nadinga pau khuan a piak munah ka din hi ka ci. Mun dang kipau thei lo. Pastor ten tua zah pau thei lo. Nainganzi ka din teh ka ut teng, ka hih nop teng le ka deihsak teng a pau ngam ding. Pau nuam ka hih manin a ding hi lo ka hiam? Tua ciang pau kei leng kua in hong pau ding sa niam a kici a. Maw. I kitelna maw. Kei bel outdate thei kha ning in a tuna hih ei Zogam a omte maw. Ni maw tuate. Tuna amau bang pah ding, ZC hi maw, bang maw, a koi hi a amau hi, ei Zomite i happy ci ni maw. A Z bel tam zaw. A hiang a pega mi 10 i phak a i lungsim 10 a phak bangmah, 10 i phak le party pen a om zahzah a kilut hi le. Tuna ZCD om, bang om a le ei. Sagih tak om. Oh. Chin party tawh maw. NLD Chin tawh. Hi lo, Chin hi lo din hih Zomite bek e. Hih ei tu Zomi a kici. Zomi le Z om. ZCD le Zo om. Oh, tua maw. Oh. Nih om. Tun gentehna bang tua hih Zomi ban a cih pen maw. Gentehna bang kuan om ciu maw hi le hih ZIUS tena support zo lo ding hi hiam? Bang hi thei ni hiam cih leh party khat in a, Kawlgam party khat in a gamdang i huhna ngah sang thei lo a cih hang tua party sunga mite in a businessman te tawh mau na kinih nai ni. In a kinih nai tak cianga party te mah in a hih ZIUS te tawh hong kizom. In a yang direct a pen. Direct a pen. Ei ci nopna pen hih ban pen maw. This party sa i ta bun hi lo. Maw. A yang mi pum khat i hih theih nading. Cianga tua Zomi ban bang om mak le zong pen. Tua Zomi ban sung pana sung a met a sung phun om le zong mate. Tua in i Zogam sunga non lem bawl mate. In le lo. Hu thei un te. Hu ding. Tuate hi share a piate zong maw. Ei share teng khat hi le teng khat hi a met pan en ngah lai. Tuate no gam nang pan sum hong khak khempeuh i man pen zong ei a sung mah lu. Ei a le ei a teng bek kine leng a ci lu. Tun Kawlte a vek a kine sak a. Bang kisam penpen nei tu ka ci. Sum. A dika pen i zok na ding a number one a. Kawlgam ah, a kei le Zogam ah. Bang tawon khan. Tawon khan. Sipuai tama. A mualnuai tawon gentehna bang upama. Kei a bel maw lawmte pau le. Beng sang ngian to ci pak ni maw. Beng sang ngian to. Tun gentehna bang kiteng pan en gen Zomi innkuan in a support ding ei kipan ding cio. Tun gentehna bang in a siama kam lo. Tawon pia in a hi leng nang na thawng lo diam a ci tai le. Nang na kipan zo ding. Silong, silong na ding maw. Silong na ding. Tua teng party sai ta bang kibang sak lo ding na. Sipuai tama company pai shin te om ai ve. Tua ten maw. Hong sak lo ding. Hong lut kai pen. Taka hong lut ding ai ve. Tua teng kai ci he. Tua pen ka sei i list a lut pen to Zomi hi ci pau lo ding. Ama account sian ngian a om kinei te a lo lo. Ai a amau tua a zong koih nawn lo ding na a sum bek met lo to hong lut kai ding hi lel ve aw. Ko hi, ko gam bukpi pana zong hi ban hi le dang pana zong kiluai kin te ci ni. Tua mah e, luai lo ding cia ku paisa ne ku. A tua i ciang a. Ei a le, ei a te, ne leng zong tampi tak. Khuate maw hong huh zo ding hi. Tua kisam. Gentehna bang in a, dena ka cih dan a. Tu nang va ciah ding in a. Kawlpi a. Ci pa ko maw, i hoi a te nang. Ba vaihawm ding e. Tua hi le a sen pi thei diam a ci. Hi e, ama sipuai tama teng khempeuh maw. Tua teng khawm ni na, tua dan gel ni e ci ding na maw. Kum khat sung mah ti si gel kul hi ve. A step by step maw. Ka pen amau sipuai tama. Mi nang company a neite maw. Tua company phuai a la u. Ka pen member tua party sai. A pi dan khat mah amau tengin maw. Sipuai tama tengin hong hong lel ding. Tua hong hong uh la maw. Tun gentehna. Kei bang inn lamah ka ute innkuan sum khak ci ni. Tua ka khak ding aitang pen tua ciangah a lom a khia ding. Bana maw. Bana. Tua i mel pen amau lah sin cian sak. He, he, he. Tua zong. Kei bang bel. Hoih lua. Kei a sei kuan sa mah man tua pen. Tuate i mipi khempeuh le sum khol le hi. Ei sum i a met ding pen innkuanpihte le na thei. Tua i lepan no tawh a sum banah hong kikoih teng tawh ei sungah upama kei ut bang hileh khai hi Tedim myone sungah myopia simaing keng ci bang la ding. Amah tua bang banpi nei sum nei ci peuh le myopia simaing keng ci khawng maw. Pi ne i khuai tan pi ne i lo paing kon pen Khua Cikang upadi a nungah zayan nit sungah a vekah lo paing khuai teng om khin a ve. Tua sung tengah bang teng hih thei hiam om in maw. Tua pen hluttaw kusalete zongin a sem a ve. Eng tuate in a sem nop hang amau policy ei a ci a en gelhsak a policy ei tangah a gen bek hi a, a tua a phi ong ah a sem pen ei sep ding a ve. En sem ding tua pen hih ne na mei ka et cianga ei bang hileh tun Khaikam bang myo nga in tua hih Zo Nuamzang Zozang auh cih kim lai maw. Le hih Sagaing Taing le hih ne na mei sat cianga myopia simaing keng cih bawl hi leng Sagaing Taing le Chin pi ne ei ne na mei pen tammat pi ta le phin me. Tun tua laitaka i mite Zo Nuamzang Zozang auh hausate a buai den pen Sagaing Taing ten i muitong pen ong la nuam a ve. Tua pen ong lak lo nadinga awng awng leng piang lo in i ne na mei cianga maw myopia simaing keng bawl leng ci thei nawn. Cin i pum khat a tua dan i pai kei le kusale khat bekin maw a tua ne na mei pen cin. Ningkum bel Zozam pai na pin Zozam bekin gen in a nungah a zui ding i om lo. Tua pen Zozam bang pen a nungah naukhan pek kalawng sum om a tuate tua a pau pen i nungah tua om hi cih kimu le kipau ngam nawn lo. Ta ta ken Myanmar naingan hi. Chin party ah lut kei hen la, CDM lut hen la hi le amah Hluttaw sungah a tutto thei ding khat in a ngam le amah i idea le amah i sum te zong hoih thei sa mahmah. Hoih thei mahmah. Tua ciangah tun ngiat dena Khaikam khong bang bang amah i bang ci dia huvang tawh ci ni. A kingah tuam ci pan mipi genna pan i zang ci ni maw. Tampi tak i mah. Ni tua ciang amah i CNDP a. CNDP. Tin tua amah i bang a ut i cette sung kan nong ka thei un sama kan i dang a Chin pi ne i gam. Ne na mei. Ne na mei. Ka kik ding. Sagaing Taing pen la ka kik. Ka kik ding. Kita ko ke ma se un sa lo ma kai. Tua ka ci a ken party sungah maw ZCD i sep ding tam mahmah hi. I ne na mei la ding hi leng a dangte in ong lak sang ei lak ding le i hanciam ding kilawm zaw ding hi ka ci. Ei myo ne hi ven. I sep ding pen a tam lua, a tam lua hi napin bang hiam khat kisam lai. Ina ko lam pan zong kisam hin cin maw. Ina tua dana i background ding cih mi hong muh ciang zong amah mi khat pen i zawh ding le i zawh lo pen a nung ki-en ai ve. A nungah kua om hiam, mipil kua om hiam, mihau kua om hiam ci ki-en ai ve. Tua pen en tua dan a khan nei peuh leng i kalsuanna peuhpeuh pen hi Sagaing Taing Kawlte in maw hong zo nawn het lo ding. Tua pen mi si inte ahi zong maw Kawl ah te pen ei pen mi tawm lua a om sunsun pen kikhen mang ahi ciangah. Tua teng tua hangah i bek a hi a dangte ci kei ni Tedim myo ne le Tonzang myo ne bek pum khat leng i hih ding tam mahmah hi ve aw a ci. Ang kei hi awt awt hang in ei lam pan hi numei hong ci lai ve hong muhna hong maw. Dega na gen a Sinchan mate Chin pi ne Zogam pen Sinchan a nau chan a kikhen va ta maw. In nang i Sinchan lam pen Zomi te ka sai kituk ni nai lo. Tu le ben a suah. Yan mate maw. Tua pen ka lo sem sungah hong khoi kha mahmah a. Mailam ah, second ah, nang tun tua tung nang i mun pen a kiat bot le a khaici tu in next tua thuan ai tek ciang a ong mazang ngai lo ci ni maw. In tua pen a patna. A patna. Mai kum ah pen bel a kele a tua tu zo kum nga ciang mate. Pen bel tua a sit ciang lampang a zong pen bel Pasian hehpihna tawh tua mi pen ong a gah phial zong in a sel bek pong ni ci bel a bek oi maw maw. In a haksa hi lo. Eimah kipum khat ei cih maw mite i ong muh dinga i gamtat thei ding kisa. A haksa hi lo i mite pen a ut lo hi lo a hi khin a hi khin mah uh. Tua pen i kampauna maw hi khin hi lo ci lo ding. Tua teng tua teng pen ei teng sep ding ei ci lel ding ei. En a hua a lui bekbek Zomi sungah lut ding maw lut lo ding maw i cih mi khun pen amau ding. I cih ding zong hi lo a ve. A bek a Zomi hi khin. Ka ci ve ka min Kamno pen Kamno mah hong ci lai vo maw kong cih teh bang suak ding hiam ka ci ve. A omsa pen a kingahsa khin pen ngen ngen nawn lo ding. A om pen a ti hi ding in ah, ci lan lan meh. A hi bekbek ding a hlan nawn lo ding maw. I Zolam nangawn laih kul hi ka ci a ve. Mai kal nih suan in nung kal khat kisuan kik a. Tua pen zong maw, a hoih het lo hi ka ci a ve. Nidang a i pu i pate na amau zu le sa tawh, a neihsa tawh na kham lua in ah, Zo zu tawh bawh, bel tawh in ah. A tua a lam uh pen zan thapai a man theih loh ding le a nop a sak ding a, nih vei suan in khat vei kik a ve. Tua pen cikmah man ngei lo a ve maw. Tua dan a ei kipai lai, tua i lam nangawn hi seuseu a lai ni. Hei cu ve, i lungsim a maw, i lungsim a kal nih suan khit teh kal khat suan ding ci a memory a om a ve. Tua ciang na i sep teh maw, tem i kiat teh i lungsim ah, aw, na bel a kikiat thei pak hi e, ci khawl pak hi ve. Tua pen bang ding, kiat ding hi vet lo hi, hih pen cin suan suak leng ahi a. Tua pen ei i neu pan a i lam pen in nungkik nading pen i khe. Amah saiku dan a maw i vek a tui ta, i Zolam zong i laih ding hi ka ci a leh nong laih nop tam sia le cin maw, a lam lian ding. Ei, koi khum khan maw. Na gen, Zogam sungah law tawh kisai pinya pi mah le. Tua pen Taiwan sa mah maw. Na tua bang hi ding bang hi le. Sai bang na kham bang. Na hi, tua ni tua bang ko bang, na kei tua ni ko USA ko bang hi na mah le. Taiwan sa na ong khap bang. Nong bang hi le. Tua ma in maw, kei sep ding teng hong gen leng. Tua tung ban a hi ci, ci maw, suai cia. Ka memory stick teng hong mai ve. Hi, tua pen i hih ding, tua bo, Kawlngam bup kipawl a, tua upadi sumui sem ding. Maw, tua pen amau budget tawh. Line khat ci mai o. Ina, kei phuai tawh, kei zon mi teng tawh maw, kei pengya pi kik teng tawh, kei tendan piak teng tawh, tua pen Tedim le Tonzang tawh pen line khat ci mai o. Tua tungah pen a theih, amau hong piakna ciang bang ciang hiam ci kitel nai lo. Maw, ina ei auchia i hih ding pen i ngeina pen a ve. Maw, tua i ngeina pen Tedim myone ah, ကျေးရွာ အုပ်စု 54 ပါ, ကျေးရွာ ပေါင်း 200 ရှိတယ် maw, ci a khua teng le, a khua teng khempeuh le, bang ci ding hia, tua teng tawh hi le, khua khat a bangzah vei gen ding ci maw, tua tawh tuat le, phing pawh ding. Tua lo in, khua khat bek pai in, khua khat pai lo ci pen maw, senpi lo. Tua gen, tua hi leng. နောက် 2020 ZCD ပါတီအတွက် စည်းရုံးပြီးသား။ Amah, ရွေးကောက်ပွဲ i man ni a zing teh 2020 အတွက် ဘယ်လိုခြေလှမ်းလှမ်းမလဲ။ Tua i kizop pa. I zop lian ding. En thei ahi hang, a sem taktak ding ten. I sep ding om nai kei ei. Ci le ei pen i ci le ding. Oh. Ina, bangzah bei ding in, tua pan, tua nuai pan ina, ken tun. Ken sem nuam pa, an kisem thei lo pa, ti sai tawh na sep ding piang lo ding ahi teh ci in. Numei khuai khat khuai kai. Ci lan tit ci na, a min bang pen kawm min sang mahmah. Bang hang hiam ci leh. Numei teng pen, a yung u ina mit, tentan khat. Hong pia in cin, tu laitak pen, kei din min nung zen pen, hih a tentan kipia pen, Kawlte zong in, amau kiang pan hong pai nawn lo in, hih tak khan a theite hong cial uh, tua pen kei ta hong cial uh. Kei zong tentan pen, a tak a, a kah pawl hi lai kei ciang a maw. Ina upadi pai tawh kisai i zong, khuasik ci ciang upadi tawh kisai i zong, cih te pawl pen kei lai hi gai e. Tuate, ရွေးကောက်ပွဲ tawh hi le zong maw. မဲဆန္ဒနယ် i zong a vek a pen. Kei sin sa vive ciang a kei tang ciang hi. Tua a cial ni a. Ei bang hi le, piangthak te dan a. No le no maw, numei thu gen in, gen in, gen in a. Phuai khat i neih kei le piang nawn lo ding sen hi hang ci. tua tawh tha kipia kipia in a sem nuam teng no le no hong dingkhia un, hong kipiakhia un ka cih leh numei 16 hong dingkhia. Tua 16 tawh koi palai. Zomi vive. Hi Tedim myo pua vive. In tua teng pen hobi ci. Tua hi leh no 16 tawh cina tua pen tuni bang ten dan hi leh a thaite tua 16 tawh khat vei kimu. A ceih a ne bangci sep ding na sep dan cih tua gen maw. Tua gen ina tun tua teng tawh a ama khan koi in ukatha sem ding bang ding ci a veka mau le mau kitelsak. In ukatha in bang sem ding, a duai ni mun bang sem ding, i din mun a veka gen. Na sep zawh kei ding a le thuat. Kei bang sem taktak ding a cih le bek pa ahi hang kuamah in nang khasum pia nga zong lungleng zong hong kipia lo ding hi. Tua pen nakpi taka tuan phun maw. Huih bang hi le li thu tan bang hi le cycle a huih a veka maw. Ina tua tungtawn pana kiphuai ina tua pen chilan tit cina. Tua chilan tit tua pen bang hanga tua min pia ka hiam cih leh ei pen a bang cia a min khempeuh pen kibuai lua leh a phuaisi min tam lua mahmah i cianga leh a tong zala di zong cherry zong bangmah zang nawn kei ni ka cihna pen tua numei khempeuh pen party sung maw, party sung. Amah party pen i Zo ZCD party lut ding hi bang hi di cih ding pen min sei hun sa na pin ei lam pana phei khawm e tu. Ei bang le tun lut panin a miu tu miu khuma sa khawm. Nidang peka hi hi le thu khat hi le maw. Tun zawn panin cianga ei kituan ding pen direct pe lo lun maw, pe lo maw a kici ding hi lo. Me ci khawng pen tu ye sanda me. Ei hong piak theih nadinga, ei hong deih theih nadinga, en amah tungah a tel nadinga bangzah gen ni hiam tua tungah hong pi cianga maw. Ei pai nopsia pen. Pai cianga party sung a numei tua teng ahi a le Tasanya zong hong om, NLD zong hong om e. A veka, a veka hong om. Tua hi ciangin tua teng i et kai cianga i min pen thupi sak kei ni. Min khat peuhpeuh pe ni cina chilan tit ci. Ina tua chilan tit pana maw numei ta maw bang bawl ding ka hiam ci le hi a. Lai suk tak ka le. Hi lai tak pen ei duya tawh kisai maw. Duya in ci mu design maw. Tua duya design khat thuan ding ci. Tua cianga kei pen charai ka leitung en khuin hi sem. Ina tua hi cianga hi pana charai ka kisai maw. Tua le charai ka kisai le hi pana mutu ka kituaisak. Sorry, sorry. Min ka lakkhiatna pen numeite i phini mu au a cianphet, a ve, a cianphet i cihte, ei Zomi laka bang om hiam cih, a pasal in zu dawndawn in a zi pen a ut bang na uaua. Tuate i Zo ngeina a ya a tua numeinu in a, a tekte kiang la gen ngam lo na thuak dikdik. Maw, tua teng pen a dik a thu phiat phuh. Tua pen i ngeina tawh paito ding cina. Tua i cianga a law lam teng pen cina. I mun bang hi le tua sidaw le ei zuya dili pen kituaisak. Oh, sidaw. Sidaw ci ve, a miu tumi nya a tueh. A cianphet nei ne muh cin maw. Te a bang kol te. Ina, tua le, hi eima i bo dili zuya maw. Numei khat in tua zah i thuak ding pen i ngeina hiam? Cina tuate i pu i pate in numei na hih manin na pasal in hong hih hang na thuak ding hi ci zen a. Tua pen numei teng en thuak lailai ding maw a kici. Tua lo miau pawl a thuak tam ci pasalte zo khe ni i cina hi lo. Zu kham in tua numei uaua in aman zu nene in na sem lo lai in. A numei i sum zonsa tawh an tuang huan lo, an tuang huan lo a cih pen na mah. Aw, tua teng khempeuh pen hih numei phuai in mengnen ding maw. Tua lai khat. Tua ciangah suanpit. Aw, Tedim khua sungah a maih teng nuam ka ve. A maih teng nuam in tua pen suanpit sanit ah cina. Aw, cycle pen tawh maw, aw, recycle. Tua ni a zang ding cina. Lawlawse pen keimah in kama ka tha sem ina. Numei ni pen zang tungah tentan kahsak. Cucu ei a lui khempeuh, a lui khempeuh a thak suak. Ka pen ka din ka zong a mai teng khempeuh innpi khat a khol leng tan sia i le phit tua de. Tate zat kik theihna ding maw cih tawh. Tua pen tua zong poi. Ina tua pen hih lai ta a numei nih ta koih. A makhaipi ding maw. O khuta yun yi mu bel cia o structure pai a ya koih. A hiang a tua teng mah in a veka a makhaipi ding pen numei kua ten khia. Tua numei kua pen a veka ong pi a omsak, a makhaipi a omsak. Cikmah in kikhel thei nawn lo. Cikmah in kuamah a thak lutsak nawn lo. A kip a koih. A zenzen a sih a le OB a tabo tuni chet tawh kua koih koih. A level pen a veka kimsak. Hi kei le a thet out tawh maw i a tana luai ciang. Ei thin mun le ei design tawh a na i set lo kawm lo ciang. Sai ei pan kawm. Tua te tungah tua lak panin ah amau lungwa nih ta in ta mun a sak. In tun hi banga kha leitung e a khui hi pen, charai pen, Tedim a ka sep kum ni ong pai na, leilung bang pen bengkhia hong kik ta ka ve. Nidang a bengkhia ka bawm tu cu. Tua bengkhia i nei pen, i Tedim myo ne ko sa piu a maw, bawlung phun puai bang ya, susu ya ya phit tua le, kha lei a khui hi si ba le su la u, ong kilak kik thei ta i ne. En min u khai bang in maw, tua ni a bawlung phun puai ki lai bang, hi za ta khua dam ne pin a puan ong sok khia hi. Ai hi a wut sung tawh hi na, tuate a lawmte, Jemu ten dong e, bang hang na puan suak khia khia hiam a ci a le. Hi, Tedim myo ne ah, hi bengkhia, hi bang a ong om kik pen. Ka hih theihna pen, ကျွန်တော်က ဒီကလေးတွေကို a puan tawh lisa, a lei piu lai da ba ci maw. A dang teng u len khempeuh dang a puan ong suak. တကယ် သူတို့ရဲ့ ဝန်ထမ်း အစိုးရ teng tawh maw. Ong ding ci zong ko len nong ta buang in maw. Ina, hi Tedim myo kusa a, tampi tak ong senpi to. Maw, a hiang tua pen NGO design hi ciang a, NGO kum nih khit teh, kua in tavuan la ding hiam le, kua in zom suak ding hiam, a cih teh ken, hi numei a miu tami in, hi bengkhia zong tavuan la sak. In tua ban naupang ka hih leuleu le, tun bang a center ong tung to leuleu hiam cih le, naupang li pen a nu le pa ong kikhen in tua pen a kep ding om lo, naupang pen a kep ding om lo. A nu no in kem, a nu no zong tu ye ta tami om. Tua ciang a, tua naupangte pen a nu kik in sam ci. A hiang tua naupang li in bang ciang ka nu kik in ong sam le ka pa in long ko sak ding hi te, ko sang ka nuam ing ong ci na ko, pingia hi ka na la ka hi man in. Tua naupang li pen tun sang hong le kaih lo hong. Tua hi ciang a, mi ba me hi lo in, hi pingia hi khan ka na tu mien bawl a song dan a maw. Tua dan bawl ding. Tuate tua naupangte an nek ding bang ding, i wen ngoi ding ciang a saipiu mui miu hi. Ci bawl maw. Tua dan a mi teng mi teng khen. In tua pen, hi khuapi, ka yan pu ngoi a ding pen. Tun hi luya te na. Oi. Tun zong ong pua hi pen lawmte kiang a luya ci na. I Zo, i puan dum pen. Za tung pan a ka tang tua maw. Let thun na baw. Thuai ni na, let muk peng ya. Hi ta ve, tua pen nang va puai na cin sil sawm le sil nih ong man in maw. Tua pen no zong, turu hu kung piu tua a pi na hi zong nga pi ding maw. Amau tha pe ding maw. Ko zan pung ngoi pen, a khan da, a khan da, chat a zan pung ngoi. Ina hi mu cu pen, leilum ah bawl sawm in, leilum mu cu i za za wen pen, kumpi mu cu, ngah khin hi le pin, a leilum ngiat in ni a pe zo lo. Le, a samnate pen zuak ta lailai ciang, om nading om lo ciang a. Tua ciang a kumpite a piak pen kha khat pen, tu 35 bek pia in a siamah thagel senpi lo. Naupang le tam mahmah. Tuate biakna lamah kikhuaikhuai a taktak ci le, mucu 50 om in kipum khat hi le kumpite in inn lamsak ding a ve. Ahi hang, leilung kum nih sungah ka om sungah hausapate ka gengen pen, mucu leitang ding ong pia khe zo lo. Ka ci a ve, no mi hausa sem in, mipi a dingah na sep laitakah na min ngah ding uh khat bek na bawl zawh loh pen gina mahmah lo hi teh, ka ci. In hi nuam veng aw, deih mah veng aw ci. Tua hi leh hausa sem in na gei a puan hong kai mawk hiam ci. Ina, ciankhai hi in na len ci. Hong pia nuam le pin, a ciankhai hi ten ei hong mura e. A thu khat a maw, hong pia leh ei min bek suak dih ve. Amau min suak lo ding. A zenzen a amau party bang ngah lai le bel hong pia ding ci dan maw. A hiang amau lam bel Pu Suan Do Cin in bel. Pu Suan Do Cin bel ngah a hiang maw, amau i pa wa nung le mi ci. Khan kan da, ei i bo sia nuam. Ei leitang ngah lo i ciang a ci. Ahi teng ka sem nading uh pen tu na leitang kisam in a. Nidang a sapit cian a bawl mate leilung khang lamah inn luipi khat om in i kan nih sungah maw, ka pen a inn puah ding, pa ngial kum puah hi leng bel tua om hun om ci e, a nei pen in maw. A hiang hi pen hi khan tawntung a ding ahi te leitang a thak mah ngen ning in a, tua khit teh Zanphung le zong ni in a, ei nga sung hi zong a kuamah peuh keng a Zanphung le zong ni in tua ciangin a lamto ni, tamtam le to ni. Hi numei teng in hong ding hi leh maw, hi pen le pitu lu thu khempeuh a ding na hi ci a khempeuh pai a, numei teng pen tentan pia zia ding. Sun pi pi si maw, tuate puan gui ci kong tampi tak ka bawl to ding uh om lai. Kei bang hi khuai sungah pa lo in a cianpi a om. Ina amau teng maw, makai sang amau tavuan em zena a sep theih nading le in amau i sep peuhpeuh pen Judah-te bangin sem ding, tua na ngah uh wen nguai uh pen bangzah hiam la un la, bangzah hiam hi a phuai bekah pesan. Bang hang hiam cih leh ei pen inn ciat a nisial a lo kikuan in a kuan lote pen wen nguai khat a puah la tha kei na innkuanpihte nong ci lo. Ahi ciangah amau ngahna pana a lo le pi wen le ua a phuai si pen. Tuate ei a dika pen wen nguai hong hi zo lo in numei teng kikum khat ding ci a, phuai shu dong tawh. Ngai shu dong tawh ka lakte hi a phuai pen a golpi mu ding tuate hi lai-ah bang pen usa pen nuam kei hiam cih leh upama Halkha lamte in sabuti ci ven maw, min ei kiangah i an nek i min i ngah tu dong ciang khat maw, khat i cih lian an nek khat i cih liante ei lamah hi Zomi ta hi cih khat pen pawlsam lo. Amah nai ngai hi cihte shu dong khempeuh a i popular sai a i lian to tu la ve. Mal khat bek nai ngai hi ya policy ya hi policy om hi te. Amau i a khaw ua ta sabuti sura bu Kawlngam bup a mun khempeuh a amau i a khaw ua le vaimim le tua a ci ngia le vaimim le sa hi ci a thei a ve. Maw. Tua pen tun ei i bawl no pen khat peuhpeuh bawl in a tua pen ei a hi ci a kitel pah lian ding a kibawl. I nek an nek hong pai uh ei. No hio ne a koi hiam na an uh hong ci a ve. I lak ding om lo. Upama tun i tang zik maw. Tuate pawl. Tangho khawng cu. Upama tangho khawng. Tua tangho bawl ding pen tuate i zahta an kam nei hi ve. Kachinte bang an kam pen a buh tawh buh tui tawh i cia zia in. Tua cianga nahtang tawh tui. Ei dong nahtang tawh bawl ding na maw. Tua hi a lu a ngah khawm nadinga tua nahtang vive tawh amah tuhuna tabawa bite he a cin maw. Kuang kisam tam zang nawn lo. Kawlngam a maw. Ina nahtang vive ciang ei zong nahtang te i zahta hau hi leng. Tua tawh design thuan ding na hong pai leng na khempeuh pen ei kiangah maw, ei a hi cih i zo an teng kim sang maw. Tua kim ding na tua pana ko zong bawl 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 ding na a lim pen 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 ru ten ding e. Tua hi tua hi cih pen kum khat kum nih kum nga sung bang hi ka sep uh pen hong mian nung a ci nga ni si mai kei. Maw. Na kipai uh kum nung na. Tun ni i kau koi a luan ni pai. Oh, maw. Pai le tua kum khat kum hi pan lo dia. Oh, kum khat zong cing nai lo. Kei bel hon mahmah. Hon kei lo. Muang kei lo. Ni ten dang ka sakin a pai na ding bang ding om lo. Tua te hi numeite yan bung wai kha kha ra za nga pen tua cing lo i ciang. Ama na pen sem ding i cih khit teh i zut kei leh nial den ahi. Tua cianga nei ci bang hi lo. A tentang kua pai nuam a bek a sai sum lei tawi. Lu mati ngoi masia hi lel. Lu ma yen a cui si ya me. Zana. Kua ta tha za loi pai in maw. Kiten kisem. Ken hi numei koi pen. Hi numei. Mang ciam pi o. Ten tan bang pi pi o. Thei nuam lua. Leilung ka telna pen. An nia a phian leilung numeite. Hi a faka ka genna sungah i thu i gente ong sang masa. A lak kik kik pen leilung numeite se. Dawi pen. Ai te a hot te ma. Leilung pen a hot te a nai ciang. En maw, ka NGO, ka NGO kum nih ka lut a leilung le luaibol lut kha ve. Luaibol pen lungua. Ama miu me cia. Taw me cia a kikal ah kiphasak thei lo. Leilung pen a kuamah peuh in simmawh pong ahi ve. A thu a maw. A thu a maw kisin maw bong. Tua hang Kam Khen in ko gilo hi kei vo, no ung phinphin se hi vo. Tua ciang a tun lawmte leilum pen usa pia lo a cina. Leilum hausa hong kitel in a vek a hong pe nung ci se. Hi kei, Aung San Suu Kyi ci ciang kei zong leilum hausa tunga om ning ei. A kici lo. Hi pen a vek a sum kisam om. Ahi zong sum kisam. Tun zong wa, ahi zong a vek a sum kisam. Mi i ci pen sum kisam. Sum om kei le piang lo. Ahi hang, kei pen sum bek tawh na sem hi lo. Maw, i lungsim om mahmah khin peuh leh sum kul het lo ai ve. Sese i lungsim maw a tawm. Mi pen sum om kei leh kinungta lo man le. A hiang sum a dih ka hi lo. Tua pen ka cih nopna maw, sum hi leh sum upama nyan kung wei ding a ting te ya ya le su pa su. Ina hi pen ken hi cia branch ka khue pen guk bang om in. Hi ngai, hi za, hi za, hi za cin hawm suk leng. Kum khat sum bei ding. Bei ding. A sem ta ding, hi pen in sem thei lo hi, ka cihna hi lo. Kei ka hi zong bei ding. Bang hang hiam cih leh, a bei ding a i piak hi leh. I piak ni pen a bei ding a. Ban hi lo. Sem kia in, a kici hi mawk in maw. Ina amau ye, ahi, a tua a pian a la ci a, ahi pen, kha guk sung sem, lei zel, hi zel, a me ci a koih thei leh, kum nga sungah, i piak a zin, a ngah tam maw, hong hi ding. A me lu su la, maw, numei hi lai, ei khamtung hi lai ciang, tua zah hi thei het lo ding cih pen. Amah i tabawa, a ni a tha tawh kitel khin. Ai ciangah ken, bangci ka hiam cih leh, hi ding a, upama, mawtaw khat. Tua pen ei khamtungah bangci hiam cih leh Halkha pen pai lo phamawh. Murun khawng bang khawng ciangah mawtaw khat pen, teng nga bang kisa pai ve. Mi pai maw. Tua pen NGO ten zong sap thei, a kuamah pau in sap thei. Ina tu laitak mawtaw lainsuaite tawh bang hoih ding hiam. Ka ngaihsutna sum khon khat hi ding tua tung pana a kia teng bek ne ding. A muzin pen a om thei ding. Cia ka kankan te. Hi, Tedim myo ne a ding a pen mawtaw khat om ding ci. Mawtaw pen tun a dang ten 10 kong bang kong hi ne pin 13 ta hi le ci. A dang mawtaw a kibang a om takte a dang teng kikawm khin ding ciang ahi mi honpi tawh i zong a phuai lai pen mawtaw om lo ci. Tua pen khat hi ong kawm le zong kia tana lo maw. In a phuai ong kawm le zong tua om lo hi ciang ina ci. Tua mawtaw bang hi ding ina, tua i kha khat a, a ne zong Halkha khat vei pai le zong teng nga, a mawtaw hawl pen teng khat. Maw, sathau man le a mawtaw hawl man, tua dok ding teng nih vei phiat hi le zong teng thum pen khat vei a pai a kikhol thei ding ci maw. Tua tawh a dang sipuai bang tawh khol thei ding cih tuattuatte hih mawtaw khat ngah leng maw, hih a kia mawtawte a hi ding in ah kisem ding a sum hi, hi ding hi ci peuh leh a kuamah peuh in hong cial hong kawm lel ding hi a cial. Cia ken khempeuh zong maw, tua pen a kia pen tua hang tua hang ding ahih ciangin ah ci peuh leng hong kawm lel ding hi ci-in ah mawtaw hih tawh sum a zongzong te tung pana li le nga tung pana ka ngah khiat a phi maw. Tua hi ciangah ko i sep ding khempeuh hih ka sep pen nai ngai hi lumuh hi sipuai hi Zomi bang a pen a pa. Ahi hang tuni a ci party hi lo hi ci hong mu ding a in ci lo a kici. In upama ZYA te bang i structure i zong wa teng bang bylaw teng bang keima gelsak a. In tua pen amah NGO tun upama ZYA party NGO ahi hang naingan i septe i mi pen tuate bek ahi cianga NGO lo NGO baw. Ahi hanga party sai ciang a mi hong pai kul le lai. Tua pen ZYA hi kici lo le lai. ZCD hi. Tua dan mah numei le khangno teng tua dan a NGO group khat a i ngah kei leh na thong na se i party ding a a ne mu si de ci. Ka tua da hi ka sudang mai le. Ko numei sudang pana maw, numei khat in na a septe a niam pen ahi naupang a kep theih kei leh ci tu kipan. Tuate hi a hong sem i numeite i a tu a ta teng khempeuh pen i lapsang kei leh hih numei tengin ei kiang a na hong sem. Ci dan a, ci ci khat dan a tuat. Tuate den na cih man mah kei pen Pyine mu tawh mucu, Tedim gam ah mucu tampi tak a hong khin. Tun zong kumpite i policy ei ah sang ah mucu hong om ding. Mane. A ve maw, hong om pen hoih a sa zaw. Tena na cih bata hi a teng khempeuh bang tua sang ah pai ta ding a ve. Ei a pen kum 4 nuai siah pen hi ziau a ve. Kum 4 nuai siah maw. Kum 4 tun kum, tu bata hi a sem teng maw. A sem a te hi zong amah cu te, mula tan cu ciang cin maw. Tua pen kumpi ten sang ah a vek a hong hong ta ding. Tun kum thak te maw. Tua teng khempeuh amah hong pai ding a ve. Hong pai le kum 4 nuai siah hi. Ei kum 4 nuai siah i lak pen. Hi pen leilum ah ka hon theihna pen a numei nu pen hi a, a tha om lo mahmah ahih manin amah i leilum buh a pau a pen hih mucu a sep dawn leng ei numei a hong sepsak pen a tha om zaw ding hi ci a kingaihsutna tawh a kibawl banah hih pen kumpi mucu a ngahsa. Ahih ciangah hih asoya tawh kisai mucu ngahsa le pyine mu tawh kei piahtana lo. In mucu in bang ci hiam cih leh hih mucu pen a mi 50 hong ngah thei lecin a vekah a tung panin budget hong pia ning ci ciangin hih mucu ngah thei hi leng tenah ka cih naupangte kepna kiha pen lumu munthan nuai panah i sep lo a kumpi hi a zeih khat i om lo a, i naupang, a takah i cihte i a ni a tha a nuntak dan a khankhiat dan pen bangci khat hiam hong om ahih manin hih mucu in i ngah khit teh a tua a zom a tua i takah i kep ding teng maw, nu le pa nei lo hi lo in, tua pen ka kam ngiat uh a ka pau khak hangin mi ba meh ci lo ding, tagah ci lo ding, pilna maw, limtak a sim nuamte ci ding ka ci uh a ve. Tua teng pen lumu wenthan a kiha cin a tua license hong pia leh tampi tak an nek ding hi zong van tampi tak a hlu kingai ve. Tua pen asoya e a pai kan la. Pai ciangah na i sep teh hih NGO pen license bawl ding maw, bawl lo ding maw ci tuat ka ve maw. I bawl kei a le bel, kei bel piahtana sa lo. Ei Tedim myone ciang a ding pen piahtana sa lo. Ina ahi hang hih charai teng khempeuh pen NGO tawh ken sem ken kai ciangah ken bel ka zo mahmah ding. Ina hih pen na ku kere a mucu pen kumpi i license pai khin ahih manin hih mi ba naupang kepna pen zong kiha tawh in pai suksak ding. Tua hi leh kumpite i budget tawh leitang ngetna pen a sem. Hih mucu ban piapi mi ci ku tawng yu yak mi phi ding ci ta dan e. Khat le khat pen maw i kihih. Tua hanga tun ka hih uh pen Tedim i a ni a tha kumpi le ko, ko le mi kita khan cih tawh maw a senpi pen dingah hi dan a. Ko i dinmun maw, hi dinmun pan hong tampi. Kawlgam ah maw ko i ka lo siana hi ci ciang a ve ci tampi ka ko ko ding um i maw. Pana, ZIUSA i UN khawmpi mate. IO a Kawlgam pana, Siamno Kam No maw. Hello. My name is SCD a zong a sem party hun ka hi na, New York ah UN khawmpi, numei khawmpi mate. Tua tengah nong kana ko Buffalo khua sungah om Zomite na hong hamphatpih lo mate. Bang hang hiam cih leh nang nong pai tak ciang ko Buffalo khua sungah omte na, naingan yi a min mate, lumyo yi a min mate. Tua ciang sipuai yi a min na leng nong a, nang i tuih cong le nang i tuak khak thu ai zong mate. Nong pai nong share kik na hangin a ko zong lampi tak na tha ngah tom le na hampa kisa mahmah ung ci ung gen nong ina. Tua ciang a diakin a U Lun, U Lian zong lungdam mahmah hi a. Nang om kei le cin siam a Kam No pen hia om tung kha lo mai thei. Kin nang om hang hi zaw. A bulpi pen nang na hi lam pen. Kham hi sak na. Bang bang hi le ZIB na thukhun bel nei lo hi, minam vai tawh kisai a, zin na leng neihna tawh kizui a, sum le pai lam tua nei lo hi mah ta leh. Tua nung a, Pu Zo Khai hong pai in a, tua tangah ding tua na nei hi. In tua tangah EC a kim zong tam zong mah i thukimna mah tawh. In tuni zong EC teng, EC hong phak khit tak ciang a, tua teng kikhum pak in a, bangmah hi leh, ZIB min tawh nong kohna i neih kei leh, i lawm lo, i tak ciangin a, en amah hiang pan a ping tam tak lai tak ciangin a, ei lam panin a, nong kohna ka nei ni, ci-in a, kikhup pak zalzal na nei. Tua na sum khiampipa hopih in amah zong thukimpih tak ciang a, amah bang hi leh, ZIB na nong kohna nei ni ci a, a tawm a tam hi lo mah de, ko lam pan a, a token of love. Hi na itna cih khat in a masang sa khen la, ZIB president pa, Pa Sawm Tun in a, na piaksak le maw le. Lungdam toto se le. Laipi lo sok na. Palai. Laipi se na. Women right ho ci de ta nu laipi ho. Nun pen lungdam e.